Maayong adlaw sa tanan, update na pud ko sa akong trabaho. Human na prepare na ang pamahaw ni Baba. Nya mamahaw na pud ko akong sudan kay tilapia nga gipaksiw na naay gata sabaw-sabaw na. Ang kape din kani nga kanon ako mga Lunes pa ni mahurot. Kay kaniudto, di pamahaw kaniudto. Lunes sa pamahaw mahurot niya. Ang akong hugason nagkarambola kay wa man ni hugasi gabii na ni dagway wa ni hugasi gabii nako unya naa may salin ni Baba nga tiil sa karnero mao lang ni siya ang initon para unya pinudto niya nga iyahang kanon nga wala man ni mahurot oy magluto lang kog bag-o kay masakiton na kay si Baba ako lang may pakaon sa manok ni nya naapod ko naga na nga kalabasa para sa iyahang siorba o soup. Nya ang akong isda nga nabilin tulo pa ni kakan-anan nako kay katunga ra man na sa kuan kaon ako nya nay sabaw kalami kaayo. Maura to, salamat sa pagtan-aw ug amping ta kanunay. God bless sa tanan. Bye-bye.